Dostluk Ormanı ve gizemli harita. Çok uzak diyarlarda, her köşesinde farklı bir macera saklı olan Dostluk Ormanı adında bir yer varmış. Bu ormanda her türden hayvan barış içinde yaşarmış. Bir gün, ormanın en bilge hayvanı olan Baykuş Meraklı eski bir harita bulmuş. Harita, Dostluk Ormanı'nın en derin noktasında saklı olan gizemli bir hazineyi gösteriyormuş. Bu hazine sadece gerçek dostluk bağları ile bulunabilirmiş.